Hk'e pa taw leh le, hpehꞈ la ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ pawˉ leh awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ le cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ hpu g'a ve awˬ hk'aw htaˇ na hk'a awˬ hpu ca keu leh, htaˇ na hk'a hpu k'o paˍ chi chehˇ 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 hk'e te k'o leh chaoˆ kaꞈ k'oˆ ve teˇ mawˬ g'awˬ tawˆ la ce k'o, nawˬ ve chi awˬ pawˉ law k'oˆ leh, oˇ g'awˆ tehꞈ la ve ce k'o, hk'e te leh, oˇ ve cuˬ kaꞈ teˇ paˉ awˬ dawˆ a laˇ ve naˉ, awˬ pawˉ mehˍ k'oˆ leh nawˬ ve chi taˇ yehˇ mehˍ, chi awˬ pawˉ mehˍ k'oˆ leh piˇ laˇ ve ce. Hk'e te leh awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai, saˍ laꞈ oˇ ve kaꞈ htaˇ na hk'a awˬ tawˆ la oˬ kaꞈ, chi awˬ teˇ nyi haiˬ ve maˇ heˆ k'o teˇ yiˉ ve k'oˆ ma le. Awˬ pawˉ k'oˆ laˇ ve chi awˬ shiˉ la yaˇ. Chi a pa taw leh maˇ yuˬ baˬ ce k'o, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh htaˇ na hk'a teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve. Htaˇ na hk'a oˇ teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ g'awˇ k'awꞈ g'awˇ sheˍ leh chaoˆ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ tawˆ la ce k'o, nawˬ ve chi awˬ pawˉ law vaˬ. Awˬ pawˉ law vaˬ k'oˆ sheˍ leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ nyi, po htoˇ nawˬ ve chi awˬ pawˉ law k'oˆ leh cuˬ kaꞈ hk'a dawˆ a piˇ kaꞈ k'awꞈ ca yuˬ keu la leh chaw k'oˆ leh po htoˇ teˇ pawˆ leh yuˬ a leh chaw pawˆ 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 k'oˆ leh, oˇ ve tra le, oˇ ve cuˬ ve awˬ pawˉ mehˍ k'oˆ leh chaw pawˆ pawˆ kaꞈ k'awꞈ dawˆ nehˇ leh po htoˇ nyiˇ pfuhˍ te te le, shiˉ la teˇ yiˉ ve dawˇ leh, htaˇ na hk'a awˬ hpu k'aw paˍ chi awˬ mehˆ maˇ nyi leh hk'e htawˇ nyi laˇ, htawˇ nyi a laˇ ceh kaꞈ awˬ pawˉ laˇ awˬ tehˬ ve laˇ chi fuiˍ g'a ce. Awˬ lawn k'o yawˇ chi awˬ teˇ nyi le le hpu a tiˉ htawˇ chehˇ ve pa taw leh le fuiˍ g'a ve. Naˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ chehˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ maˇ heˆ ve laˇ k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ ceh nyi a kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ tiˇ keu maˇ chehˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ ve laˇ awˬ pawˉ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve chaw hk'e leh, teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ ve k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tiˉ tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te, ngaˬ hui awˬ to chi hk'e te yeuˇ leh chi hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh a shu awˬ to ngaˬ meh awˬ tehˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ law laˇ mehˆ leh ngaˬ meh awˬ pawˉ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ le g'euˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ leh, k'awꞈ nawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh awˬ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hkui tcuhˉ teh leh maˇ heˆ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha geh bon hk'a dehꞈ lawˬ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ mehˍ laˇ. Chaw dawˇ oˇ dawˇ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ a, a loˬ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ htaˇ k'oˆ ve, po htoˇ ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw chiˇ cuˇ e aˬ miˍ loꞈ la ve po htoˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le, a loˬ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ htaˇ po htoˇ ngaˬ awˬ to viˇ e vui e k'oˆ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ te leh hpu baˬ e laˇ ve k'o, awˬ hoꞈ ha chi hk'e le ve ca cawˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon hk'ai lawˬ leh mehˆ cuˇ leh bon hk'ai zuhˆ lawˬ kaꞈ mehˆ g'uiˬ kaꞈ maˇ tawˆ la, Yeˍsuˆ ngaˬ ve nyi ma hk'aw chehˇ laˇ loˬ k'oˆ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai paˇ leh, ngaˬ k'o shu hk'e le chiˇ cuˇ e maˇ k'ai leh le, ngaˬ k'o hk'e le shu hk'e le mehˆ g'uiˬ shu e maˇ k'ai leh, ngaˬ hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve leh taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Oˇ ve awˬ ความรู้สึก leh เหตุการณ์ oˇ ve awˬ ความรู้สึก leh hpehꞈ ve a shu awˬ to jawˬ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw hk'e leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw loꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 30, 26 hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ htawꞈ chehˇ ve k'o, nyi lo ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ nyi ma hpaw leh Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ loˬ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ awˬ chehˇ laˇ-oˬ ve, nawˬ jawˬ maˇ jawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ chehˇ-oˬ ve k'o, oˇ hk'e te yoˬ leh oˇ hk'e te haꞈ yuˬ-a k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ ประสบการณ์ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ-a paˇ pa taw leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ shu Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ la k'oˆ k'o, tawˇ ve awˬ lawn k'o chiˇ cuˇ e maˇ k'ai paˇ leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ la k'oˆ k'ai ve awˬ lawn k'o hk'e leh mehˆ g'uiˬ shu e maˇ k'ai paˇ leh k'oˆ leh oˇ hk'e le taˇ te le. Teˇ pawˆ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ laꞈ loˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ-a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ chi loꞈ la ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, oˇ hk'e te hpehꞈ la laˇ-oˬ k'o, oˇ hk'e te leh Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ-oˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa k'ai ve mehˍ laˇ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e te hk'e te laꞈ tcuh laꞈ haˉ pa ve kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o hk'e leh bon lawˬ piˇ-a leh, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'oˆ la chi awˬ hk'aw lo awˬ baˬ paˇ-oˬ. Saˍ laꞈ chi co huˉ-a k'o chi hk'e te k'oˆ la k'oˆ k'o le, yaꞈ hk'aˇ chi k'oˆ gaˇ leh k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ ve mawˬ g'a nga ve htaꞈ, nyi mawˬ g'a nga ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e le, yaꞈ maˇ ca chehˇ ve, teˇ kaꞈ teˇ hpaˍ, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ shuˉ dawˬ chehˇ ve, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh tzuhˬ yiꞈ caˆ ve, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve a loˍ ca te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ pawˆ teˇ hpehˇ baˬ g'a ve teꞈ chiˉ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ k'ai ve kaꞈ cawˬ puiˉ a le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ paˍ e ve kaꞈ cawˬ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'e leh laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ paˍ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa k'ai ve le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ maˇ dawˇ maˇ daꞈ law, maˇ te gaˇ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma maˇ cawˬ, nyi ma maˇ pfuhˇ-eˬ, chi hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve k'o gaˬ na chaꞈ pa taw leh, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ paˍ laˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ chi htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a-e leh ngaˬ chi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ maˇ chehˇ leh taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui geh lo nyi ma hpaw leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ a law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi Yeˍsuˆ chaw loꞈ la ve yoˬ mehˍ laˇ. Yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve hk'e le, yawˇ ka tiꞈ te laˇ ve hk'e le. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ yonˍ k'oˆ gaˇ ve, jawˬ ve maˇ jawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ loꞈ la k'oˆ laˇ k'o loꞈ la-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ma yonˍ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hpehˇ law k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh daꞈ kehˬ tcuh laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui ma leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ law k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma hk'a dehꞈ yonˍ mehˍ ve laˇ. K'aˉ htawꞈ k'aˉ htawꞈ k'ai paˇ sheˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha chi ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ sheˍ leh k'oˆ ma hk'e awˬ taˇ dawˇ. Laˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. Hpehˇ laˇ k'oˆ k'o nawˬ lawˬ hpehˇ k'o yawˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Nawˬ to nawˬ maˇ hpehˇ ve mehˆ k'o, chi pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ la gaˬ laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve leh paw leh yaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te yaꞈ law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ shu paw taˇ k'oˆ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ law k'o chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ. A shu yawˇ kaꞈ a shu yawˇ geh mawˬ kaꞈ a chi hpaˇ awˬ hk'e leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ mehˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-oˬ law yawˇ k'oˆ leh oˇ hk'e le k'oˆ laˇ tuˬ ve law k'o chaw chi ma shiˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ shaˍ ve k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ lawˬ hpehˇ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ca k'oˆ la k'o, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ ca k'oˆ la laˇ hk'aw e k'ai le. G'uiˬsha hpehˇ kaꞈ chaw maˇ hpehˇ. Oˇ, chi hpaˇ meh chi hk'e ve le laˇ. Ngaˬ hui k'o chaw daꞈ chaw kehˬ mehˍ ve yoˬ. Hk'e ceh ceh kaꞈ ve lo le. Nawˬ G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ kaꞈ, nawˬ a shu chaw yaˇ maˇ hpehˇ laˇ-oˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh nawˬ te yaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh te yaꞈ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh lawˬ hpehˇ. G'uiˬsha chi nawˬ lawˬ hpehˇ-oˬ law k'o hpehˇ laˇ ve laˇ. G'uiˬsha chi, nawˬ hk'a dehꞈ nyi ma yeˬ ve pa taw maˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Mehˆ kaꞈ chi teˇ pawˆ teˇ hkuˇ baˆ tiˉ hpehˇ laˇ sheˍ. Shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ la k'o hk'a peu-eˬ hpehˇ laˇ mehˍ. Teˇ hkuˇ baˆ pfuhˇ k'ai sheˍ. G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ te k'oˆ ma. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve pa taw hpehˇ laˇ k'oˆ k'o hk'a leh nawˬ ngaˬ hui ma lawˬ hpehˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ hteˇ ve cawˇ ve hk'a suhˍ yawˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve yoˬ laˇ. Taˇ dawˇ yaꞈ le. Jawˬ caˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, ความรู้สึก awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. Ngaˬ hui chaw a shaˆ hpawˇ ve, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh jawˬ caˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'o dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. A shaˆ hpawˇ ve chaw chi awˬ lawn teˇ lawn ca tawˆ la laˇ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te hpiˇ laˇ law k'o kaꞈ, chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te hpiˇ-oˬ pa taw leh chi hk'e g'a k'ai cawˇ mehˍ, chi hk'e g'a te cawˇ mehˍ k'oˆ k'o, ha k'aˇ k'oˆ ma le, chi maw maw teˇ geh chehˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o te gaˇ leh te maˇ heˆ k'oˆ ma le k'oˆ ve chi ความรู้สึก g'a laˬ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chaw, Yuˇruˆ hpawˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chaw law k'o hk'e leh, ผมคิดว่าผิดก็คือผิด ngaˬ k'oˆ ve leh yaꞈ-oˬ k'oˆ k'o yaꞈ-oˬ ve yoˬ k'o, a k'aˇ teˇ geh chehˇ laˬ ve pa taw leh k'awꞈ te piˇ sheˍ oˇ hk'e tehꞈ piˇ maˇ heˆ le. Oˇ hk'e le ve chi pa taw chi hk'e te peuˬ daꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ-oˬ kaꞈ nyi ma hk'aw k'oˆ ve cawˬ le. Chi hk'e le ve taˇ teh k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui jawˬ puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh. Oˇ hk'e te law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ cawˇ g'aꞈ nyi cawˇ g'aꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ maˇ te law k'o, oˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, paw la peuˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ dawˬ kuiˬ dawˬ cawˇ ve cuˉ yawˇ maˇ dawˬ, yawˇ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ caˇ, uiˍ la laˇ leh hk'a cawˇ cawˇ awˬ caˇ puiˉ la laˇ k'o kaꞈ awˬ maˇ caˇ. Chaw chaw lehˬ ve hkaoˍmonˇ teˇ g'aꞈ caˇ k'ai, iˉ shiˍ g'uiˬ chaw chaw lehˬ ve teˇ dawˬ k'ai law, oˇ ve chaw yawˇ awˬ to uiˍ la kaꞈ, uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e le awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a lawꞈ e maˇ cawˬ leh, a naˍ a gawˬ maˇ leh awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ haˍ la ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve law law k'o, yawˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ te ve awˬ ceuˬ hk'aˬ awˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh, oˇ hk'e le ve tiˉ caˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ, maˇ heˆ kaꞈ chaw mawˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ awˬ haiˬ nyi k'o ca te puiˉ a le, maˇ haꞈ la ve hkiˉ k'o, a htoꞈ ma meuˬ a k'oˆ kaꞈ chi g'awˬ yuˬ caꞈ k'ai, g'awˬ vuiˬ caꞈ k'ai, oˇ ve a loꞈ te piˇ ve le, ngaˬ hui maˇ maˇ haꞈ la dawˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ paw ve mehˆ leh dawˇ ve. Oˇ hk'e te k'o leh meuˇ hk'aˬ hk'e le yaˇ te luˬ ve k'o, awˬ haiˬ te luˬ ve le. Chi pa taw leh, a yiˇ hk'a dehꞈ te le, awˬ caˇ cawˇ k'o awˬ hk'a dehꞈ caˍ sheˍ le. Caˇ tuˬ ve awˬ kaꞈ nu ve chi awˬ caˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ e caˇ gaˇ k'o, chaw chaw lehˬ lehˬ a ma hkaoˍmonˇ hk'e yawˇ caˇ gaˇ k'o htaˇ caˇ piˇ, awˬ maˇ caˇ sheˍ law k'o taˇ caˍ. Oˇ ve teˇ maˬ le hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Shu mawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la ve teˇ poˬ chaw awˬ hk'a dehꞈ caˆ k'o, awˬ nu pawˆ ve awˬ hk'e leh awˬ maˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ hui a cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai leh ngaˬ hui cawˬ zuhꞈ tu la k'o, กาแฟ dawˬ keu a, hkawnˍ nuˉ pa caˇ keu a k'o, yaꞈ ve te ve le, kaˇ laˇ mehˆ kaꞈ kaˇ laˇ hk'e le ca te, hkawnˍ nuˉ pa kaꞈ mawˬ jaw mehˆ oˇ htaˇ k'o le, awˬ ceh tiˉ cawˬ kaꞈ hk'e awˬ maˇ k'awꞈ caˇ heꞈ hk'e ca k'awꞈ te chehˇ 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 awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon daꞈ tuˬ ve te ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ caˇ cawˇ ve chaw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ cawˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ te. Oˇ, awˬ kaˍ nu shu ca k'oˆ a ve, ca maˍ ve a ciˉ ca na keu a k'o, ngaˬ kaꞈ bon hkawˇ na taˍ ve mehˍ, yaꞈ shawˉ k'o leh hk'e te g'a taˍ ve le. กาแฟ dawˬ keu a mehˍ, hkawnˍ nuˉ pa caˇ keu a mehˍ, ngaˬ awˬ caˇ awˬ mehˍ k'oˆ ve hk'e le hk'e ca te ve. Oˇ, mehˆ maˇ ngawˬ, shu bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ ca na keu a le oˇ hk'e ca te ve le. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ huiˉ ma awˬ tcuhˇ tcuhˇ, ngaˬ huiˉ ma g'aw leh G'uiˬsha hk'aw g'aˇ yuˬ tuˬ ve, oˇ ve chi a yiˇ uiˍ ve. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e le uiˍ la hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ chaw uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e le maˇ uiˍ la hpehꞈ ve chaw awˬ pawˆ hk'e le shuˍ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pawˆ maˇ heˆ, awˬ tehˬ tehˬ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh, oˇ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve chaw hk'e leh hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh, hk'a dehꞈ maˇ te doˆ pfuhˇ leh, oˇ ve chaꞈ chi k'oˆ chi k'ai leh awˬ pawˆ hk'e le k'ai ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tehˬ tehˬ ve hpehꞈ puiˉ a. K'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ, yawˇ maˇ caˇ yawˇ maˇ te ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ shaˉ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ chi teˇ kuiˬ paˉ g'a te cawˬ chehˇ ve จีนเทา k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o deˇ chehˇ maˇ te จีนเทา teˇ k'oˆ la ve le k'o, le te yaꞈ paˍ ceh k'oˆ ve mehˆ yoˬ, hehˆ paˍ yoˬ k'oˆ ma จีนเทา teˇ k'oˆ la ve k'o, hehˆ paˍ hpuiˇ ve hehˆ paˍ teˇ k'oˆ la ve k'o, le maˇ liꞈ hk'aw maˇ daꞈ ve te caˇ ve teˇ k'oˆ la ve yoˬ maˇ heˆ k'o hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve, te kuiˬ te cawˇ ve hk'a dehꞈ maˇ yuˬ, a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ hpui hpaw e ve hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ leh k'oˆ k'o, bon g'a tcuhˉ tcuhˉ maˇ lawˬ mawˬ hk'e laˬ ve. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ leh k'o, iˉ kaˆ tuˬ le Yeˍsuˆ awˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ a yoˬ maˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, a ma te leh chi hk'e hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve a shaꞈ, co ha hpawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ leh awˬ pawˆ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ geh ca nyi la. Yaꞈ sheh ngaˬ hui na g'a le, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve, awˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ leh awˬ pawˆ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le k'oˆ k'o, a yiˇ te ve awˬ ceuˬ le. A yiˇ te ve awˬ ceuˬ, การให้ความสำคัญ awˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi hk'e leh a yiˇ te ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pawˆ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve a ceh a yiˇ te ve ceˇ Hkriꞈ yaˇ le. Liꞈ hkawˇ g'a k'a, pawehˇ g'a te, hkeˍ hpeˇ g'a te, laˇ mehˆ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e g'a te k'o hk'e leh, a lo yawˇ kaꞈ bon kanˉ te jaˇ taˍ ve mehˍ k'oˆ k'o, puiˉ yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ve a ceh a yiˇ te ve maˇ te tcuh k'o beuꞈ ve, nyi ma luˬ ve chaw kaꞈ tawˇ maˇ yaw, bon kaꞈ maˇ lawˬ ve chi hk'e te k'ai ve le. Chi hk'e le ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ mehˆ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceh a yiˇ te ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chi kaˬ lo Maꞈhtehˍ suhˍ ma 21 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te g'a maˇ heˆ laˇ le. Neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ g'aꞈ tawˆ g'a maˇ heˆ laˇ. Kanˇ paˆ te leh awˬ hk'e leh awˬ meh bvuhˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ te g'a maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ te ve awˬ ceuˬ chi, nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˬ, nawˬ hpeˇ hpeˇ tehˇ tehˇ nawˬ te gaˇ ve nawˬ g'aˇ hteꞈ te gaˬ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi chi hk'e le awˬ htaꞈ hpawˇ g'a te ve a ceh a yiˇ te ve ceˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ a ceh a yiˇ yuˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve awˬ ceuˬ g'a te law k'o nyi hk'aˇ suh ve. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ paˇ laˬ ve chaw hk'e leh mawꞈ k'aw ceh laˬ ve yawˇ ve nyi ma ngaˬ geh maˇ laˬ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ g'a mawˬ ve Maꞈhtehˍ 15 ehˉ 8 awˬ hk'aw, mawꞈ k'aw ceh ngaˬ paˇ awˬ neˇ la ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma ngaˬ paˇ maˇ neˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh la ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw k'o hk'e leh G'uiˬsha geh maˇ chehˇ la ve, G'uiˬsha paˇ maˇ neˇ la ve, maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw กิจกรรม taˇ cawˬ lehˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ taˇ te lehˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Chi hk'e pawehˇ maˇ te, chi hk'e kanˉ chi teˇ maˬ maˇ te laˇ k'o, a lo Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ hk'e yoˬ, kanˉ oˇ teˇ maˬ maˇ te laˇ k'o, a lo Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ hk'e yoˬ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve a ceh a yiˇ te ve le. Oˇ hk'e maˇ te piˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ g'a ve, oˇ hk'e maˇ te k'o co ha hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ hk'e le le k'ai ve chi hk'e le ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ a ceh a yiˇ te ve chi hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi chi hk'e le laˬ ve ceˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ a ceh awˬ liˇ a ceh a yiˇ yuˬ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ a ceh awˬ liˇ a ceh a yiˇ yuˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o กิจกรรม le awˬ htaꞈ hpawˇ ve te ve pawehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'aw hpawˇ awˬ g'aˇ hteꞈ nawˇ la tu la leh G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon gu laˇ te laˇ ve ceh k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve chi le. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi awˬ hk'e leh oˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ve teˇ a yiˇ te k'ai leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve chi a yiˇ maˇ yuˬ. Maꞈhtehˍ 7 maˬ 22 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi htaˇ mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi chi hk'e le k'ai ve ceˇ. กิจกรรม maˇ cawˬ le. สันทนาการพิเศษ chi hk'e oˇ hk'e maˇ cawˬ laˇ law k'o hk'e leh a lo Hkriꞈ yaˇ te ve chi, oˇ ve สีสัน k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, nyi ma tu tuˬ ha lehˬ tuˬ ve cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ hoꞈ ha awˬ g'euˆ nyi sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ neˬ k'oˆ leh chi hk'e laˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve chi chi hk'e le ve ceh a yiˇ te ve ceˇ le. Mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma k'o hk'e leh G'uiˬsha geh lo maˇ gaˬ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ le, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'aw hpawˇ a yiˇ te ve, awˬ hk'aw hpawˇ a yiˇ te ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw law laˇ, ngaˬ meh awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ paw sheˍ laˇ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ meh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ laˇ. A yiˇ te ve le awˬ hk'aw hpawˇ ve aꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh laˬ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi ve peuˬ, ngaˬ hui teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve pawehˇ chi teˇ maˬ meh, co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ga laˇ g'a tuˬ le, co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e uiˍ la tuˬ le, co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e a jawˬ la hpehꞈ tuˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a baˇ nawˇ nyi te peuˬ a k'o hpehꞈ ve oˇ hk'e le k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e meh, nyi ma awˬ hk'aw awˬ to awˬ hk'aw, ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na pa awˬ leh, ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yuˬ la k'oˆ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a chaꞈ nyi dawˇ nyi pfuhˆ nyi leh a yiˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chaw G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ca ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ geh kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai peuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve a g'aꞈ ca ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chaw chi hk'e le ve ceˇ. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ g'aꞈ ca ve k'oˆ law k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui nyi nyi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ Aˍbraˍhanˍ kuˬ ve chi awˬ hk'e hk'e le. Tawˆ la leh awˬ hk'e leh meuˇ lonˉ hk'aw loꞈ e tcuh leh paw sha jaˇ ve peuˬ a, kaˇ kaꞈ beˇ maˇ heˆ k'o maˇ tcuhˇ cuh ve, BMW maˇ heˆ k'o maˇ tcuhˇ cuh ve oˇ hk'e le maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ tawˆ ve awˬ yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ peuˬ jaˇ, chehˇ daꞈ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa ve awˬ chawˇ awˬ paˇ geh kuˬ tawˆ leh, oˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hk'aˬ hk'e awˬ ti awˬ taˇ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ kuiˬ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ sheˍ kuiˬ awˬ k'ai tcuh ve k'o, dawˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ g'aꞈ ca ve. K'oˆ k'o hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ chi k'awꞈ nyi nyi Moˉseˍ kaꞈ nyi nyi, G'uiˬsha kuˬ leh hk'aˬ hk'e te le. Mvuhˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ dawˆ pehˍ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca shiˍ tawˆ ve tcuh ve k'o, a shu teˇ g'aˇ ca k'ai gaˇ leh dawˆ pehˍ kuiˬ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve le. Chaw dawˆ pehˍ kuiˬ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve jaˇ e ve ceˇ yoˬ. Nawˬ mvuhˇ chi hpaˇ lawˬ law mehˍ, chi a shu htaˇ ngaˬ hui chaw dawˆ pehˍ paˍ yoˬ mehˍ k'oˆ k'o leh, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ mvuhˇ ehˍ shaˍ puiˉ ve hk'e k'ai tuˬ ve le. Oˇ hk'e k'awꞈ k'ai k'oˆ ve, Moˉseˍ k'ai gaˇ heˆ laˇ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ aˉ hk'aw tawˆ la k'oˆ ve tawˆ la gaˇ heˆ laˇ. Moˉseˍ k'ai gaˇ heˆ laˇ, k'ai gaˇ heˆ laˇ mvuhˇ. A lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ kuˬ laˇ-oˬ law, ngaˬ k'ai yoˬ k'oˆ leh jeˬ mui duˬ e Moˉseˍ chi hk'e te pehˇ yawˬ chehˇ kaꞈ baˬ leh g'uiˇ k'awꞈ leh mawˇ htiˇ pfuhˇ leh g'uiˇ ve ce leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ a. Maˇ heˆ vaˬ. G'aˇ hteꞈ g'awˬ hk'aˆ ve le G'uiˬsha ngaˬ maˇ k'ai, a shu teˇ g'aˇ k'ai kaꞈ chehˇ k'ai ca k'oˆ ma ngaˬ tawˆ maˇ yawˬ puiˉ leh chi hk'e hk'e leh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve k'ai gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve kaꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ g'aꞈ ca ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi co hpawˇ ha hpawˇ ve a yeˇ te ve G'uiˬsha ve a loˍ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha ve a loˍ g'aꞈ ca ve k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Pehˬ awˬ ve sha ve nyi ma sha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ k'o hk'e leh maˇ k'ai gaˇ, maˇ te gaˇ, maˇ chehˇ gaˇ, maˇ k'oˆ gaˇ. Oˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi nyi le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ, G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve chi nyi ma sha jaˇ kuiˬ, ha lehˬ jaˇ kuiˬ, pehˬ awˬ jaˇ kuiˬ, shaˍ hteˇ lonˉ hk'e le chehˇ kuiˬ, paw sha jaˇ hpehꞈ sha jaˇ kuiˬ, G'uiˬsha kuˬ k'ai leh chehˇ tcuh ve maˇ heˆ vaˬ. Leh G'uiˬsha ve a loˍ te k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve hpehꞈ gaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ law ve aꞈ peu daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ chaw le. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chaw chi hk'e le ve a yeˇ te ve ceˇ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ law k'oˆ k'o hk'e leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw k'ai chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi chaw laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ pawˆ k'oˆ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ceh le, awˬ g'oˍ ha daꞈ ve nyi sha ve, shu dawˇ cawˇ maˇ ve shu ha lehˬ maˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh g'aꞈ yuˬ ve, chi hk'e le ve ceh g'aꞈ te ve le. Bon kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ le, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi beuꞈ chi awˬ hk'e leh bon te shiˉ te ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ ha htawnˍ leh chi hk'e hk'e te tawˆ maˇ jaˇ pa taw leh hk'e leh shu chehˇ tawˆ la ve le. Meuˬ tuiˬ hk'aw chi hk'e hk'e te jaˇ pa taw leh, bon maˍ ve kaꞈ awˬ ha maˇ htawnˍ piˇ k'o nyi ma maˇ sha ve le. Bon maˍ ve kaꞈ YouTube hk'aw maˇ tawˆ a k'o nyi ma maˇ sha ve. Bon maˍ ve hkawˇ kaꞈ yawˇ tawˆ a leh shu chi ma ma maˇ g'aꞈ nyi laˇ k'o maˇ ha lehˬ ve. Chi hk'e le laˬ ve le. Chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh g'aꞈ yuˬ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh a yeˇ te ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw hpawˇ ve a yeˇ te la k'o, shu na maˇ na laˇ ve yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ awˬ yaˇ piˇ laˇ, awˬ hkaw aꞈ piˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nawˬ hteˇ lehˬ ngaˬ hteˇ lehˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te a yeˇ te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve le. Chi pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw awˬ htaꞈ hpawˇ ve a ceh a yeˇ te ve ce. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chaw awˬ hk'aw hpawˇ, co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ ve a yeˇ te ve. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te pui daꞈ ve k'awꞈ nyi sheˍ le k'oˆ k'o, awˬ shiˍ leh awˬ hpaꞈ le, awˬ shiˍ leh awˬ hpaꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meuꞈ leh, oˇ maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ mawˬ leh hk'e le, awˬ shiˍ nawꞈ ehˉ dawˇ ca nyi leh, oˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ law k'o, po htoˇ nawˬ nawˉ e buˇ e te leh awˬ hpaꞈ chi ma maˇ daꞈ leh awˬ hk'e le, awˬ shiˍ hk'a dehꞈ cawˬ ehˉ dawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e le, awˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ law k'oˆ leh, Yeˍsuˆ hkui baˬ ve le k'o, te maˇ nawˆ cehˬ ve teˇ pawˆ teˇ nawˬ tiˇ te leh suh ve k'o, hk'e k'o hk'e le, awˬ tehˬ maˇ heˆ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw hk'e le hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Awˬ hpaꞈ nyi nyi k'oˆ leh puiˉ daꞈ jaˇ mehˍ. Sheˆ leh lawꞈ lawꞈ le po hk'oˆ chaw hk'e oˇ hk'e chehˇ nyi htaˇ k'o lehˬ, nawꞈ kaꞈ nawꞈ jaˇ, awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ jaˇ hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ puiˉ k'o kaꞈ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ shaˉ ca nyi k'o, mehˍ hehˉ dawˇ ve le. Chi teˇ hkui chaw ngaˬ huiˉ ma bon yehˬ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ hkawˇ cehˬ k'oˆ ve le. Vaꞈ lu vaꞈ. Chi kaꞈ nyi nyi po htoˇ awˬ shiˍ nawꞈ la k'o naˆ tehꞈ k'oˆ la k'o, awˬ htoˇ mehˍ jehˇ nawˬ nawˬ ca shaˉ va nyi po hk'oˆ ca shaˉ ca nyi chi k'oˆ leh hk'a dehꞈ dehꞈ ve le. Maˇ chawˇ daꞈ k'o kaꞈ naˇ chi daꞈ ve le. Nyiˇ shehˆ shiˍ caˉ k'o awˬ caˇ kaꞈ mawꞈ k'o maˇ cawˬ cawˬ e k'ai ve. Mehˍ jaˇ ngawˬ ngawˬ le nyi nyi k'o hk'e sheˉ lai lawꞈ lawꞈ po htoˇ yaꞈ hk'aˇ ca leh a nyi maˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'e leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e awˬ hpaꞈ ceh ve teˇ pawˆ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ a puiˉ g'a k'awꞈ lehꞈ kaꞈ lehꞈ maˇ hpehꞈ ve lehꞈ maˇ gaˬ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ puiˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ awˬ htaꞈ hk'e hk'aw maˇ tawˆ la ve. Chi hk'e le ve, chi hk'e le ve chi hk'e le, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve ceh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh Hkriꞈ yaˇ chaw aˬ htoꞈ ma pawehˇ cawˬ kaꞈ te puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ laˬ ve a, a yiˇ te la ve. A lo chi ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ, oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ chehˇ hk'e la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve a nyi laˇ k'o maˇ peˍ maˇ pa. Oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e yoˬ le. Oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e hpehꞈ ve, chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ maˇ peˍ maˇ pa ve. Chi hk'e le ve chi hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o hk'e leh maˇ peˍ maˇ pa ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a shu awˬ to k'o ceh dawˇ nyi puiˉ ve. Chi hk'e k'ai leh piˇ ngaˬ g'a caˇ ngaˬ g'a dawˬ k'o hk'e laˬ ve le. Kaˇ te kuiˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ heˍ puiˉ ve, maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ puiˉ yoˬ ve hk'e le te k'oˆ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ te g'a ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ puiˉ ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi hk'e leh, awˬ hpaꞈ ceh ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ puiˉ lo kaꞈ lehꞈ maˇ hpehꞈ lehꞈ maˇ g'a ve oˇ ve Hkriꞈ yaˇ, chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ hpehꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ kaꞈ G'uiˬsha paˇ awˬ hk'aˇ maˇ chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw a yiˇ maˇ te leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ heh laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ tawˆ la puiˉ ve mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve le k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ Gaˍlaˍtiˆ 5 naˆ ve 5 maˬ ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw ca nyi law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ nawꞈ la ve. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve peˍ pa la ve le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve, haꞈ puiˉ la ve le. Ha lehˬ puiˉ la ve, vuiˇ chaweh dawˇ nyi puiˉ ve shaˍ leuˉ leh, awˬ leh meuˇ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve k'oˆ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve, chi hk'e le nawꞈ la ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve chi hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ lawn k'o co hpawˇ a hpawˇ cawˇ caˇ laˇ ve pa taw, co hpawˇ a hpawˇ a yeˇ te laˇ ve pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ peˍ pa k'ai ve le. Awˬ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Chi hpaˇ k'oˆ htaˇ k'o, shawˍ law ca k'oˆ k'o mvuhˇ cuˬ tcuh tcuh suh suh yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ gaˬ leh, mvuhˇ cuˬ lehˬ law, shawˍ law maˇ k'oˆ puiˉ le k'oˆ gaˬ maˇ tawˆ la, mawˇ ceh tawˆ la ve fuiˍ fuiˍ ceh hk'e k'ai naˉ peˍ pa ve le. Mvuhˇ htaˇ kaꞈ hk'e k'o chi hk'e chi beuꞈ gaˬ yawˇ a maˇ caˉ daꞈ daꞈ kaꞈ shu awˬ lawn ca kaˇ k'o heˆ maˇ heˆ naˍ laꞈ htaˇ cawˬ maˇ cawˬ cawˬ g'a po hk'oˆ yawˇ a g'a hpfuhˇ caˍ ve hk'e le, lehˬ g'a hteꞈ zuhˆ k'oˆ toˇ chehˇ ve chi hk'e le ve law k'o maˇ peˍ maˇ pa ce ve. Yaꞈ hk'aˇ peˍ pa ve k'oˆ ve chaw, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e kaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn kaˇ kaꞈ nyi maˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ law k'o, yaꞈ piˇ oˇ ve shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ shu hk'aˇ shu G'uiˬsha geh venˇbaˆ yuˬ k'ai ngaˬ hui ma yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e te ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi, a yeˇ uiˍ ve le. Chi hk'e le peˍ pa la ve chi hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ puiˉ la ve k'o, a shu awˬ to po ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve chaw chi awˬ chawˇ awˬ paˆ haꞈ puiˉ la ve, G'uiˬsha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hk'e le piˇ paˍ g'a hpehꞈ ve ce le. G'uiˬsha hk'e le piˇ paˍ g'a hpehꞈ ve chi pa taw leh, chi hk'e le ve chi hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ nawˬ hui haꞈ ve hk'e le nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ k'o, chi pa taw leh shu haꞈ puiˉ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˍ pa la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ce. Awˬ leh meuˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lawˬ pawˆ Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te pui daꞈ ve le k'oˆ k'o, venˇbaˆ haꞈ k'oˆ laˇ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi venˇbaˆ k'oˆ leh, chi a yiˇ maˇ uiˍ, chi hk'e ceh ve yaꞈ piˇ a shu kaꞈ te yaꞈ puiˉ ve yoˬ, kehˬ chi nyiˇ paˆ tiˉ ve leh hk'e laˬ ve le. Venˇbaˆ k'o, venˇbaˆ te yaꞈ ve k'o, teˇ chiˉ maˇ heˆ, venˇbaˆ chi hk'e le a shu kaꞈ te yaꞈ puiˉ ve, te yaꞈ awˬ kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh tehˬ ve le. Chi hk'e le ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ ceh mehˍ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ chi hk'e maˇ te maˇ, ngaˬ chi hk'e maˇ dawˇ k'o, chi hk'e te ve pa taw, chi hk'e k'ai pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a te keu sheˍ k'oˆ leh a shu awˬ to ponˬ tuˬ ceh k'oˆ ve le kehˬ tuˬ a. Chi hk'e le ceh k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o faˇ ve le, venˇbaˆ faˇ ve. Chi hk'e le ve chi hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˆ awˬ pon hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ce le. Awˬ tehˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi beuꞈ awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co le, ยุคพระคุณ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co awˬ hk'aw chehˇ a pa taw leh, venˇbaˆ te kaꞈ maˇ suh k'oˆ ve, oˇ htaˇ Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ teˇ laˬ tcuh laˬ hpeꞈ tehꞈ hpeꞈ tehꞈ maˇ te tawˆ la ve a pa taw leh le, nawˬ venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ hk'e te hpehˇ tehꞈ laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e leh, naˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o venˇbaˆ te ve a pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui a suhˉ jeˬ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ chi awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ chi hk'e suh oˇ hk'e suh chi hk'e te chi hk'e laˬ ve chi hk'e hpehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve chi hk'e laˬ ve chi oˇ hk'e chi awˬ hk'e leh, awˬ paw Hkriꞈ yaˇ awˬ paw le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ a yuˬ leh a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ paw hpehꞈ ve ce. Nyi ma maˇ luˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chaw te yaꞈ dawˇ yaꞈ a puiˉ a laˇ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma luˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma luˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, oˇ ngaˬ g'a te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law mehˍ tehꞈ shiˍ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, k'awꞈ baˬ leh maˇ k'awꞈ te-o ve awˬ ceuˬ le leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve aꞈ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ve co caˇ puiˉ ve chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'o, venˇbaˆ te yaꞈ laˇ k'o nyi ma maˇ sha le, maˇ te yaꞈ gaˇ. G'a te yaꞈ puiˉ law k'o venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ceˬ leh maˇ k'awꞈ caˉ te a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ co ha hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve htaꞈ nyi ma cawˬ ve chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o hk'aˬ hk'e le ve le, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ liˇ ceh le. Shinˉ nyi k'o bon yehˬ deh laˬ k'o hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ ve k'oˆ kaꞈ, chi hk'e ceh peuˬ a ve a shu awˬ to yawˇ hteˇ lehˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha paw chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e mehˆ G'uiˬsha paw chehˇ gaˇ ve bon lawˬ gaˇ ve, Pawˇluꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ hpehꞈ leh Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ k'ai htaˇ Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ daꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ hk'aw e k'ai ve le. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ga laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ mawˬ daꞈ gaˇ na uˉ te daꞈ gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ shu leh g'aꞈ baˬ ve, chi hpaˇ hk'e le, oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ pa taw leh laˬ laˇ k'o dawˆ pehˍ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ chi g'aˇ hteꞈ k'ai gaˇ ve k'o, oˇ hk'e le kuiˬ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh chehˇ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh co hpawˇ a hpawˇ ve awˬ ceuˬ kaˇ co caˇ ho te ve chi htaꞈ nyi ma cawˬ ve ce. Hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nyi a nyi law k'o hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ awˬ law laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui meh Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˇ sheˍ law laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ law laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve Hkriꞈ yaˇ law laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shiˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha shu yawˇ ve awˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te k'ai ve ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ chaweh maˇ chaweh nawꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ shiˍ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te ve, nawˬ htaꞈ k'awꞈ tanˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ kuiˬ chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw a yiˇ te leh taˇ chehˇ te chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh chi pun ha pun yawˇ awˬ hk'oˆ lo bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh yawˇ hui htaꞈ te luˬ te shiˆ chehˇ ve awˬ pon ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ tuˬ k'oˆ hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ suh caꞈ naꞈ caꞈ nawˬ maˇ piˇ laˇ yuˬ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui tawˆ la, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ te g'a tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 172 maˬ, 172 maˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ peuˬ chehˇ ve, yaꞈ k'aw a cawˬ peuˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ yonˍ ve iˉ k'ai cawˬ leh, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ, awˬ ha hpu awˬ g'uiˬ paw la, yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ paiˍ maˇ g'a. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Yaꞈ k'aw a htaˇ bon lawˬ shaˍ, yaꞈ k'aw daꞈ htaˇ paˍ meuˇ gaˇ. Ngaˬ k'awꞈ htaˇ yawˇ htaꞈ kuˬ shaˍ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Teˇ chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ peuˬ tehꞈ, miˬguiˬ leh hk'a gaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le peuˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ te peuˬ chehˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.